Welcome again with Mr. Oloan Simbolon channel, Fun English Learning. Jangan lupa motto kita, Long Life Education. Have a great day for everyone. In this opportunity, let's learn and discuss about the better replacement for common words with advanced English vocabulary. Pada kesempatan ini, kita akan mencoba mencari sinonim atau kata-kata pengganti yang lebih baik. The better replacement, kata pengganti yang lebih baik. Kata-kata yang umum kita ucapkan, kita ganti dengan advanced English vocabulary. Kosakata yang lebih maju, advance, yang lebih bertaraf, yang gak terlalu umum. Let's say, what is the purpose of this lesson, this session? To replace basic English words with advanced English vocabulary. Jadi untuk mengganti kata-kata bahasa Inggris dasar dengan kata-kata kosakata bahasa Inggris yang lebih advance, lebih maju, lebih keren lah. And the second, don't speak boring English. Supaya nggak berbicara bahasa Inggris yang membosankan. Don't speak boring English. And the third, to find and use the suitable synonym. Kita mencoba menemukan dan menggunakan sinonim-sinonim yang sesuai dari sebuah kata. Let's see examples. To be clear, the common words and the better replacement. Kita akan melihat kata-kata umum dan mana kata sinonim atau pengganti yang lebih baik. Let's see. The first, funny. Funny, lucu. Kata lain, humorous. Humorous. Funny, humorous. This is synonym. Next, childish, kekanak-kanakan, childish. The better replacement, infantile, infantile, kekanak-kanakan. Ini termasuk kata-kata sifat. Next, tired, lelah, capek, tired. Synonym with exhausted. Exhausted, exhausted, tired. Itu pengganti atau sinonim yang lebih advance, exhausted. Next, better, lebih baik. Improved, this is advanced English, advanced English. Improve, lebih baik. Next, kidding. Advanced English, jesting. Kidding, bercanda, lucu. Gurau, bergurau, jesting. Kidding, jesting. Bersinonim dengan jesting. Naked, naked. Nude, nude. Naked, nude. Ini telanjang ya. Naked, telanjang. Advanced English, nude, nude. A lot of, banyak. You can say synonym with abundant, plentiful. Advanced English. Hurry, haste. Hurry, haste, terburu-buru. Hurry, haste. Ini bacanya haste, terburu-buru. Loaded, significant, berarti, bermakna, lebih berarti. Well to do, something well to do. Loaded. Let, izinkan, perkenankan. You can say allow. Allow me to introduce myself. Izinkan saya memperkenalkan diri saya. Allow me. Next, take out, extract.
extract, membawa keluar. Extract, take out. This is a verb. Anyway, never tell us. Anyway, never tell us. Bagaimanapun juga. Anyway, never tell us. Sinonim. Put in, insert. Jadi ada variasi dalam berbahasa. Don't speak boring English. Insert, memasukkan. Put in, insert. That's synonym. Thanks, gratitude. Gratitude. Thanks, gratitude. Jadi kalau kita mengucap terima kasih, gratitude. Supaya tidak membosankan. Let's see in some sentences following. I insert the money in an envelope. I insert the money in an envelope. Saya memasukkan uang itu ke dalam sebuah amplop. Insert. I put in. You can say that also. I insert. Next, B. The professor submitted loaded question to his students. Loaded, significant. Profesor mengajukan pertanyaan-pertanyaan yang bermakna, yang sangat penuh arti kepada mahasiswa-mahasiswanya. Loaded questions. You can say significant questions. Next, plentiful people are in the nude. Plentiful people are in the nude at the beach. Banyak orang, berlimpah orang dalam keadaan telanjang, tanpa busana, mungkin minim busana, di pantai. Are in the nude. Are in the naked. Are naked. You can say that's meaning. He made the remark in jest. He made the remark in jest. Dia mengeluarkan ucapan-ucapannya dalam senda gurau. Jadi berbicara sambil senda gurau. In jest. He made the remark in jest. You can say also, what is that? In kidding. Tapi itu terlalu umum. In jest. Okay? We are in haste. We are in hurry. We are in haste. Kami buru-buru. I think please use the advanced English vocabulary in your English speaking. Thank you for watching. God bless you all.